सौन्दर्यलहरीकर्त्रे सर्वमङ्गलदायिने शङ्कराचार्यवर्याय यतिराजाय ते नमः सौन्दर्यलहरी श्लोका थर्टि वन् चतुष्षष्ट्या तन्त्रैः सकलमभिसन्धाय भुवनं स्थितस्तत्तत्सिद्धिप्रसवपरतन्त्रैः पशुपतिः पुनस्त्वन्निर्बन्धादखिलपुरुषार्थैकघटनास्वतन्त्रं ते तन्त्रं क्षितितलम् अवातीतरतिदम् पदविभागः चतुष्षष्ट्या तन्त्रैः सकलम् अभिसन्धाय भुवनं स्थितः तत् तत् सिद्धिप्रसवपरतन्त्रैः पशुपतिः पुनः त्वत् निर्बन्धात् अखिलपुरुषार्थैकघटनास्वतन्त्रं ते तन्त्रं क्षितितलम् अवातीतरत् इदम् अन्वया पशुपतिः तन्त्रैः सकलं भुवनम् अभिसन्धाय तत्तत्सिद्धिप्रसवपरतन्त्रैः स्थितः पुनः त्वत् निर्बन्धात् अखिलपुरुषार्थैकघटनास्वतन्त्रं ते इदं तन्त्रं क्षितितलम् अवातीतरत् पशुपति परमेश चुष्श्याया विद सिटी फोर् तंत्र ट्री टाइस सकलं भुवनम दिस् होल यूनिवर्स अभिसंधाय स्प्रेडिंग द वर्क्स एवरीवेयर और मेकिंग द ट्रीटाइसिस अवेलेबल टू ऑल तत्प्रसव दि

This one single treatise having everything which will fulfill all the objects of human desire. That is, one will gain dharma, artha, kama, moksha, everything just in this one treatise. Te, your, idam, this, tantram, work or treatise. Now, this Devi's work content of this is uh, spoken about in verse 32 and verse 33 Kshiti talam to the beings on the earth avati tarat parameshwara gave it now the Sri vidya mantra is said to have been started and taught by shankara in this verse so in the shloka तंत्र मींस भगवती लिटररी वर्क दट इस श्री विद्या तंत्र दिस श्री विद्या तंत्र इज एन इंडिपेन्डेंट वर्क बेनिफिट्स अक्रूव बै ऑल दि अदर वर्क्स कैन बी गेन्म दिस वन श्री विद्या ट्री टाइज ऑन पफॉमिंग श्री विद्या पूजा टू भगवती दि कुंडलिनी शक्ति इस अवेकेंड And she rises to the Sahasrara. The other treatises bless the Sadhaka with Dharma, Artha and Kama. This Bhagavati's Tantra bestows Dharma, Artha, Kama and Moksha. Therefore Bhagavadpada says just this one treatise is sufficient. It is complete in itself. Hari Om. सौन्दर्यलेहरी श्लोका थर्टि टु शिवशक्तिः कामः क्षितिरथरविशीतकिरणः स्मरो हंसश्शक्रस्तदनु च परामारहरयः अमी हृल्लेखाभिस्तिसृभिरवसानेषु घटिताः भजन्ते वर्णास्ते तव जननि नामावयवतां पदविभागः शिवः शक्तिः कामः क्षितिः अथ रविः शीतकिरणः स्मरः हंसः शक्रः तत् अनु तदनु च परामारहरयः अमी हृल्लेखाभिः तिसृभिः अवसानेषु घटिताः भजन्ते वर्णाः ते तव जननि नाम अवयवतां नामावयवताम् अन्वय हे जननि शिवः शक्तिः कामः क्षितिः अथ रविः शीतकिरणः स्मरः हंसः शक्रः तदनु च परामारहरयः अमि तिसृभिः हृल्लेखाभिः अवसानेषु घटिताः ते वर्णा तव नामवयवता भजन्ते इन दिस श्लोका द कंटेंट ऑफ श्री विद्या इज टॉट शिव इट इम्प्लाइज ह हकारा शक्ति ही इम्प्लाइज द वर्ण स सकार काम मीन्स क ककार क्षिति मीन्स भूमि

So with this Bija Mantra Hreem, Avasaneshu as the last syllables. That means the construct should be like this. H S K L Hreem Then la Hreem Then Sakala Hreem When you join Ghatitaha in this pattern. घटिता मीन्स जॉइनिंग इन दिस पैटर्न ते पैटर्णा देन आल दीज यू विल फाइंड दे आर्फ्टीन वन फाइव फिफ्टीन इन नंबर तव योर भगवती बिलोंगिंग टू यू दे बिकम एज पार्ट्स ऑफ भगवतीज नेम मीन्स दीज आ दाट्स ऑफ् त्रिपुरा सुंदरी मंत्र भजन तेबिका

when we combine the Lakshmi Bija Akshara, then we obtain the 16 syllable Shodasha Akshari Mantra. Harihi Om. Soundarya Lehari, Shloka 33. Smaram Yonim Lakshmim Tritayam Idam Adau Tava Manoho Nidha Yaike Nitye निरवधिमहाभोगरसिकाः भजन्ति त्वां चिन्तामणिगुणनिबद्धाक्षवलयाः शिवाग्नौ जुह्वन्तः सुरभिघृतधाराहुतिशतैः द <laughs> पदविभागा विल् बि स्मरं योनिं लक्ष्मीं त्रितयम् इदम् आदौ तव मनोः निधाय एके नित्ये निरवधिमहाभोगरसिकाः भजन्ति त्वां चिन्तामणिगुणनिबद्धाक्षवलयाः इट् इस् अ काम्पौण्ड् वर्ड् शिवाग्नौ जुह्वन्तः सुरभिघृतधाराहुतिशतैः अन्वय हे नित्ये तव मनोः आदौ स्मरं योनिं लक्ष्मीम् इदं त्रितयं निधाय निरवधिमहाभोगरसिकाः एके चिन्तामणिगुणनिबद्धाक्षवलयाः शिवाग्नौ जुह्वन्तः त्वां सुरभिघृतधाराहुतिशतैः भजन्ति इन दिस श्लोका ऑलसो दशी मंत्र इज़ स्टॉट तव योर ओ देवी हिर देवी इज एड्रेस्ड एज हे नि वन हू इज नॉट लिमिटेड बाई टाइम ओ द लिमिटलैस एंड टाइमलेस देवी मनोहो ह्योर मनोहो मीन्स मंत्र सो योर मंत्र

इति ककारः योनिं मीन्स् एकार लक्ष्मी मीन्स् ईकार क ए ई दीस् आर् द त्री विच् शुड् बि यूस्ड् इन् द प्लेस् आफ़् शिवः शक्तिः कामः इदं त्रितं दिस् ग्रूप् आफ़् त्री निधाय प्लेसिङ्ग् देम् निरवधिमहाभोगरसिकाः Bhogarasi kaha means those who only wish for material enjoyment. Mahabhogarasi Rasikaha are those who wish for swarga sukha all the time. And uh, both these set of people, for how long do they seek happiness? Niravadi. Avadi is a limited time. Niravadi is without any limit, continuously. So, uh, such people. There are some who have this disposition. Ak, some people. Then there are the others. Chintamani guna nibaddha aksha valayaha. Aksha means beads. Valayaha is chain. Guna is a collection of the same type of beads. Nibaddha, put together. And what is the bead mentioned here? It is chintamani. Chintamani is the name of the bead. Like Sphatika. This is a chain made of beads of Chintamani. This is a Japamala of a very special kind. Shiva Agnao, in the fire of Shiva. Here, Shiva, that is Shivaha, is the fire. And in that fire, so this is one meaning. For Shiva Eva Agnihi, Tasmin, Shiva Otherwise, we can also. Uh, split this word as Shiva Agnau. So Shiva ending in Akara will give feminine gender to the word. So then Shiva means Shakti. So Shakti is Trikona. In the Sri Chakra we already saw that. The Agni which is always present in the Trikona. That is the meaning we will get for Shiva Agnau. Juhvantaha

And that is the ahuti shataihi offering in hundreds means lot of continuous offering. The continuous offering of the flow of ghee obtained from the cow, kamadheno, with that bhajanti, they worship you. Then, now in verse 32, the place. Of uh, all the fifteen syllables, Panchadashakshara was told. Now taking the first three of those uh, syllables, Shivaha Shaktihi Kamaha will uh, denote her ka. Now that her ka is to be replaced by ka a, e which is uh, derived from Smaram Yonim Lakshmi. The remaining 12 syllables mentioned in uh, the previous verse will remain the same. So, now what we know is the Panchadashi explained in verse 32 is Hadi Vidya. Why? Because Shiva denotes her, the syllable her. And so the Akshara Vidya beginning with her, etc., is Hadi Vidya.

सौन्दर्यलहरी श्लोका 34 फोर् शरीरं त्वं शम्भोः शशिमिहिरवक्षोरुहयुगं तवात्मानं मन्ये भगवति नवात्मानमनघम् अतः शेषः शेषीत्ययमुभयसाधारणतया स्थितः सम्बन्धो वां समरसपरानन्दपरयोः पदविभागः शरीरं त्वं शम्भोः शशिमिहिरवक्षोरुहयुगं तव आत्मानं मन्ये भगवति नवात्मानम् अनघम् अतः शेषः शेषी इति अयम् उभयसाधारणतया स्थितः सम्बन्धः वाम् समरसपरानन्दपरयोः अन्वय हे भगवति शशिमिहिरवक्षोरुहयुगं शम्भोः शरीरं त्वं तव आत्मानम् अनघं नवात्मानं मन्ये अतः शेषः शेषी इति अयं सम्बन्धः वां समरसपरानन्दपरयोः उभयसाधारणतया स्थितः इन् दिस् श्लोकः दि कौलमता वित् इट्स् क्लासिफिकेशन्स् हेस् बिन् एक्स्प्लेन्ड् हियर् भगवत्पादा अड्रेस् एस् देवी एस् हे भगवति नौ द वर्ड् भगवति हेस् अ स्पेशल् मीनिङ्ग् That is, in the feminine form one who has complete knowledge of the six aspects there is a shloka explaining this utpattim cha vinasham cha bhutanam agatim gatim vetti vidyam avidyam cha sa vachyo bhagavan iti and in the place of bhagavan you say bhagavati because Feminine gender of Bhagavan is Bhagavati. Meaning of this shloka is the jivas creation or appearance utpatim, destruction or disappearance vinashamcha. Then the cause of why they come into being agatim. Then the status of their existence gatim. Then knowledge of that vidya, and

Sashi Mihira Vakshoruha Yugam with Sashi, Moon, uh, Chandra, and Mihira means Surya as her breasts. So Devi is none other than a feminine aspect of the same Shiva's body. Then Tava, your, that your Devi, when uh, Bhagavad Gita says that your, what he means is.

You are in the form of Navavyuha Swarupa. Here, this word Navatmanam has uh, different meanings. It has been explained in many different ways by scholars. It uh, is also referred to by the word Navavyuha Atma. Navatmanam also referred to as Navavyuha Atma. That is nine forms of Atma.

raudri and ambika and then these shaktis are said to take many individual manifestations that is vyashti swarupa then itcha nyanam kriya shanta para are five other names in this group which are said to take the form of samashti there is lots more uh, described by scholars

when shakti is primary shiva is secondary so the connection between them is inseparable hari om saundarya lahari shloka 35 manastvam vyomatvam marudasi marutsarathirasi tvam apastvam bhumis tvai parinatayam nahi param tvameva swatmanam परिणमयितुं विश्ववपुषा चिदानन्दाकारं शिवयुवतिभावेन बिभृशे पदविभागः मनः त्वं व्योमः त्वं मरुत् असि मरुत्सारथिः असि त्वम् आपः त्वं, त्वं भूमिः त्वयि परिणतायां न हि परं त्वम् एव स्वात्मानं परिणमयितुं विश्ववपुषा चिदानन्दाकारं भावेन बिभृशे अन्वयः त्वं मनः व्योमः त्वं मरुत् असि मरुत्सारथिः असि त्वम् आपः त्वं, त्वं भूमिः त्वयि परिणतायां परं न हि त्वमेव स्वात्मानं विश्ववपुषा परिणमयितुं शिवयुवतिभावेन चिदानन्दाकारं बिभृशे इन् दिस् वर्स् दि उत्तरकौलमता इस् डिस्क्रैब्ड् विसा द पूर्वकौलमता डिस्क्रैब्ड् इन् वर्स् तर्टि फ़ोर् त्वं मनः

मरत्सारथि एज अम दि अग्निव इन स्वाधिष्ठान चक्र इज यू ओं दें ऑप यू आर्टर् द जलतत्व प्रिंसिपल ऑफ वाटर इन दणिपूर चक्र इज यू धूमि यू आर्न द फॉर्म ऑफ दि अर्र्थ

is appearing as the macro universe. Virat Rupasya Tadatmya Bhavaha is Bhagavati. Why? Because Tvameva, only you, Swatmanam, your own form, Vishwa Vapusha, in the form of the universe, Parinamayitum, to modify into Shiva Yuvati, have taken the form of wife of shiva bhavena with that disposition really chidananda karam you are the consciousness that is chit shakti in the form of ananda bhairava or in other words the shiva tattvam bibhrushe you obtain here shiva yuvati can be understood as one who is the wife of lord shiva or the Nirvikalpa Brahman, that is the unchanged, invariable form, remains as the cause and it is Devi who has taken the form of Prakriti, appearing as the modifications of the universe. So if Lord Shiva is the cause, then Devi is the effect in which the cause also exists. Hari सौन्दर्यलेह्रि श्लोका थर्टिसिक्स् तवाज्ञाचक्रस्थं तपनशिकोटिद्युतिधरं परं शम्भुं वन्दे परिमिलितपार्श्वं परचिता यमाराध्यन् भक्त्या रविशिशुचीनामविषये निरालोके लोके निवसति भालोकभुवने पदविभागः तव आज्ञाचक्रस्थ तपन शशिकोटिद्युतिधर शंभुम वंदे पिमी तश् पर यम आराध्य भक्त रविशिशुचीनाषे एक्चुअली दिस इज अ फुल कंपाउंड वर्ड बट जस्ट टू अंडरस्टैंड रवि सशि शुचीनाम् अविषये निरालोके अलोके निवसति हि भालोकभुवने नौ विल् लुक्ट् द अन्वया हे भगवति तव आज्ञाचक्रस्थं तपनशशिकोटिद्युतिधरं परं शम्भुं परचिता परिमिलित पार्श्वम वंदे यम भक्त्या आराध्यन रवि शशि शुचीना अविषय निरालोके अलोके भालोक भुवने निवसति ही फ्रॉम दिस वर्स दट इज दिस वर्स 36 सिक्स टिल वर्स फोर्टी वन वर्शिप अकॉर्डिंग टू समयमता

or Five forms, Panchavidham Samyam. The same definition from Shiva's perspective is Devya Saha Panchavidham Samyam Yati Iti Samaya. He who attains oneness with Devi in five forms. Now, just to name the five forms of oneness attained, they are adhishthana Samya, anushthana Samya, अवस्थान सामूपाम एंड नाम लुक एट द मीनिंग ऑफ द वर्ड इन अन्वया फॉर्मेट तव योर ओ देवी वन नोट हियर तव रेफर्स टू देवी बिकॉज दि साधका देहाभिमान दिस इज अ वेरी मेच्युर्ड साधक सो तव योर ओ देवी चक्रस्थम, दैट विच इज़ इन योर आज्ञाचक्र नव वी हैव ऑलरेडी सीन दट दि आज्ञाचक्र इज़ लोकेटेड बिट्वी दि ईब्रउस ब्रू मध्ये तपन शशिकोटिद्युतिधरम

That is the sadhaka who looks upon Lord Shiva as having parashakti on both sides. Usually, we say parashakti is to Shiva's left side. Here, the word parshvam denotes both sides, which means Shakti is around him and just not on one side. That form of Shiva Shakti, aham vande,

That is even the Surya, Chandra, Agni, Devatas also cannot reach that place. And so, Avishaye, being not reachable, it is Niraloke. It does not have any brightness. Which follows that it is a Aloke, also absent from any uh, uh, people. That is there are no people living there. Aloke and it is a ekanta place. And what is it? Bhaloka bhuvane. A universe of light. Bha means light. So Bhaloka means where light itself is the world. Now here in this context it also means Brahmaloka or the sahasrara where Shiva Shakti Aikyam is visualized. अंड टू सच भालोक भुवने द साधका रीचेस् एंड निवसति ही इंडीड ही लिव्स दैट इज़ द साधका हु मेडिटेट्स ऑन द फॉर्म ऑफ शिव शक्ति एज बीइंग नॉन सेपरेट इन द आज्ञा चक्र ही विल ऑप्टेन द ब्रह्मलोक इन दैट प्लेस दर्र इज नो पॉसिबिलिटी ऑफ इवन सूर्य चंद्र एंड अग्नि रीचिंग Because that is a world of light itself, which means the brightness there far surpasses the brightness of the sun, moon, and fire. In other words, the sun, moon, and fire gain their brightness from that source of light. Such a great loka, this sadhaka attains. Now, a point to note here is this. Tavagnya chakrastham is a word in the shloka which implies the meaning that this sadhaka meditates between his eyebrows upon the Shiva chakra, the four Shiva chakras which are there in the Sri chakra. On that he meditates that is he visualizes the four shiva chakras between his eyebrows and meditates upon that hari